Arjulongle ma ko hena. Hello, Mirlin. Office si do ma? Oh, non ne jo hem dambom. Kalang ma? Oh, nang ke ante? Ne ke hithi si dambom. Chai, no so sel. Kopi ha? Ajat ta kali. Chai, no so sel. Nephan si chainong sop ha. Get lost. Nang le ke lost kalilo. Ne si ke lost re lo. Hello, Mirlin. Hello. Mirlin. Pi apotlo ko? Eh, ne si phone an ta kachothap. Borbat dolo. Sala chainong nang pen lok la. Ya. Ne si hajira chedun chot pen mobile an kethap. Nang joine pen lok lo. Sala. Nang theng lami sala chainong aso. Sala.